Aphrangsi nelitum dak KATSSA asai hem along Karbi Anglong angkangpi aphan birta kapachepatak, birta pachetak abangphu mate pherangke akorte mate kethe keding atum aphan akero pilo. Lasi dak KATSSA Manja asai hem an nanglitum aphan kehang pen kevang chepaningding pen nangpale pen ajok, lasi nelitum dak atiri kam pen nangtum aphan akero pilo, bang nangphan chorolo. Lasi nanglitum aphan kehang pen isi hini Karbi Anglong adang lapen Karbi Anglong arat atum aphan kapachini kangtung alamthe kedo pensi nanglitum aphan hanglo, lapen Karbi Anglong nanglitum akerap pen ajok Karbi Anglong adang kedo solangdo arat atum aphan tame pachini ponnang ba itum chiroktok donang pu akamatha pensi nangtum aphan hanglo. Lasi nangtum aphan kehang pon athe abang ke lapu helo. Jitu Karbi Anglong along, Karbi Anglong adangpi, ilitum Karbi Anglong ri along ajeding klui pen lo Karbi Anglong akemang, Karbi Anglong arat atum akenangji akemang. Penang an atum ke chesonglo ba penang an a political party atum Karbi Anglong ahamphang mate Karbi Anglong arat atum akemang akenangji hemprek aphuthak tame chesongbomlo, hangbomlo. Lasi hala ta mesenlo, lapen nelitum tame labang ta kachoro pinlo, lapen pini lethot non hajong Karbi Anglong apharman pulo, hemprek kehangji aphan kachesik kachedang pen kebar atum ta dolo, lasi alangtum aphan setame jatno Karbi akhei aphansi, Karbi Anglong apharmansi alangtum barpo pusi alangtum aphan tame kedam kevang pen tanglo, kadokave ahirjume, klem-e dam-e aphan ahirjume tame nelitum KATSSA ahin pen tame pejordunlo. Lasi non akenangsot abang ke lapu helo, ilitum kachiroktok pen kachini kedo nangji abang ke songan chelang lapen rat thorpak si Karbi Anglong longle phelang ahin kachesong akengkam nangchejorlo. PGR VGR pen tanglo. Lapen Karbi Anglong keduk kelak atok ano lapen border kedo Karbi atum aphan an keduk kelong adim an tame longle phelang bang akhei pulo, parokona mana atum nangkedopi bor-idet, nangcheraipi bor-idet. Labangso ilitum Karbi akhei atum ilitum patta rideng dokok setame bang jakong horang pen ajok, jakong horang kedokok pen ajok, tangka maha kedokok pen ajok, penang an atum kedo bor-i lapuson do. Bonta ajoring klui pen Karbi Anglong Autonomous Council akethe keding atum aphan lapen ladak det chari pulo, Karbi Anglong kechari government. 1886 Assam Land Act, Land and Revenue Regulation Act ateng pen putangte ilitum ladak abang ke Inner Line Permit kehangji aron do, ajakong do. Lapen dak a provision tame ilitum aphan nangkepitang do, council atum chingvaisi, je nelitum Karbi Anglong along setame influx dopik. The surrounding tame nelitum aphan nangkomchen pen ajok, state border, district border, seri phala te itum aphan nangkomchen pen ajok, je influx pulo. Bangladeshi lapen aron de akaprek kaprek, Bengal pen kevang kadokave dak Karbi Anglong along nangsettle dopik. Apotsi ladak setame nelitum aphan ke kheiso protected pusi pu. Itum Inner Line Permit North East aphan ke. Tribal atum aphan itum ke chepajok van aphan ajakong kepitang do apotsi, halabangso aron ateng pen council atum abang Inner Line Permit abang akenangsot lo pu ajoksi nelitum abatai batai tame memorandum ta pilo, chuningrilo, nanglitum implement ji ladak enponsi, jitu Assam Governor aphan labangso order abang nangtum issue non pulo. Lasi mane atum abang matha tahai, penang officer matha tahai, itum district chot ke halabangso implement re tame, itum ke general district kali. Nagaon pen pangbar un-e, Nagaon district ason kali, Golaghat district ason kali, Hojai district ason kali. Itum ke Sixth Schedule pina. Emethang si ladak ke autonomous pulo, auto pulote emena. Itum emethang, emena si kachirul, emethang si itum ke kachija ajakong kachilongpo pina. Lapusi ilitum hot ta implement-ji ajakong abangke council atum do pu abangsi thekdam. Lasi Karbi Anglong along ke songja dopik lapen thekser thekser dopik. Lasi neli matha abangke nelitum KATSSA hamphang asong pen abangke kipudam kangtung kachiningri kangtung abangke je Karbi Anglong thekser thekser intellectual pulo, penang an kethek kere atum do. Lasi ketok le ave sitame ladak ke itum khei kachepejokji aphan ke itum kehangji aron do. Itum Karbi Anglong longri longpat jok nangji, khei jok nangji pu abangke. Lasi non phere meme angdeng si do. Lasi pini nelitum KATSSA ahin pen tongsekot akevang abangke. Pini nelitum dak kachetongpet lapu kali. Sitame KATSSA atum kopine nelitum song aphan ka-research ason lo. Lasi nelitum group chingvailo. Lasi labangso chingvai pen ajok penang an along kaprek kaprek non ka-visit atum si dam-et. Penang an adim kejui kelanglo ba ladak aphan kopisi kemeji ma khei kejokji aphan longri kejokji aphan pusi along along, a-state a-state non labangso kejui kelang lapen kecharli damji aphansi penang an nelitum adim pen kebar tang bar-etlo nangchele vangvelang. Sitame lason apor ahut sitame lapuson situation theklong pusi pini nelitum labangso alam nangke rat aphan kepangdak lapen rat aphan kepangdak mane nelitum la nanglitum media athengno pen nelitum domkrup asonlo kachiningri council atum aphan, Team Karbi Anglong atum aphan. Athe Team Karbi Anglong atum aphan isi a-team kipi me kangtung kepaklem me pu kachok kangtung ke alanglitum jakong do, ninghanglo tangte klem unpo ka nelitum ning kethe de. Karbi Anglong CEM jongsi aning hang khei kepejokji, longri kejok van nangji, aron re pen bang aphan nangkelutji aphan abangke ilitum paisong klem nangji le pute CEM jongsi aning hang le pute klem unpo abang nelitum ning kethe do. Pi apot ma le putangte isivet a-government si alangtum kachari. Athe even itum India Prime Minister aphan nang sitame kepakroi kachingki damji un, ilitum Karbi Anglong a-district along, Karbi Anglong District, Autonomous District a-CEM ke lapu-an ajakong do. Prime Minister aphan kachetong dam pen kachingki dam longpopji aphan lapu-an ajakong dokok. Lapen chetong dam bomlo, chingki ta chingki bomlo. Assam along a-Chief Minister aphan abangke, Assam Chief Minister aphan ke alangli ke korte murti hem isi ason jirpo asonsi alangli ke la-ansi alangli ke kachimi dokok. Pulotangte lason kachimi ahut abangke netum Karbi akhei ong-e, netum alongri ke along kaprek ave apotsi hala longri abang netum aphan nangpajokpi nangji. Hala longri along ke akaprek aron ateng pen, aron ateng pen netum aphan nangkeroi, nangkeraikom, netum aphan nangketokpijir Sixth Schedule nangtumsi India atumsi constitution nangselam pilo, mini constitution. Labangso mini constitution aron ateng pen netum aphan nangketokpi, haladak ke netum inglong akhei atum le pareng longchot nang. Bang akhei padun nang sitame hadak aron ateng pensi dodun longchotji pu. Laso aron ateng pen abangsi netum aphan nangpachedolong nangji, netum aphan abangke rengdok rengni nangpaklem long nangji pu abangke ilitum a-CEM abangke, non kedobom CEM abangke ilitum Chief Minister aphan labangso kachingki ajakong do. Seta alangli ning hang ma hanghe ma alangli ning arlo la. Lasi netum abangke alangtum chematha nangne, Karbi Anglong Autonomous Council atum lapen ako akaprek atum mathadet hai, neli ke non pen tame lam chevan pondetpo. BJP spokesperson atum Tuliram Ronghang aphan mane a-CEM aphan keputot pu, keputot abang kali. Jakong do pu abangsi kepu. Alanglitum ning hangte non labangso implement un. ILP abangke Karbi Anglong le non ke akenangsot lo. Athe khei pini netum song chot, song atum pini netum labangso protect aphan klem un-e. Klem un-e adim kopilo, aron si hatum ako, administrative do dak. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council atum prapjin pen chingvaira Karbi Anglong Administrative Department. Dak ilitum DC ta methang sojong ilitum so-arlo, ilitum NGO lo sangpi alanglitum, alanglisi ladak charilo. Pulotangte alangli sitame ladak akhei longri aphan ta matha nangpo. Netum achiver akhei, ong-e akhei. Lapen ladak methang alongri aphan pura alangli sitame prapjin pen alangli Karbi Anglong a-DC abang. Non amat prapjin nini nithom pen ke pu abang chisongdun. Ta people Karbi Anglong abang ke chisong vek PGR, VGR. Ta netum ladak aron pen eviction vek nangji. Ladak ke bang akhei aphan mangtong de pu kachong people ingsamri. Lapuson apor hu jongsi ilitum non thurthe pute komantulo itum rat ke cherok tok kedo nai lang ke. Ruling kopi aphan lo kedo ke. Poisa karbar, longle company aphan kepiji lok aphan tong itum government ke ilitum vote kepahaidun pen kepaseng ma council. Khei sunglote, longri longpat ke nangkeparai kom karjapji aphan pusi itum keduk kelak arat atum ke vote nangkepi nangkepahai. Pini thedung thedung industry, a company atum aphan, mane aphan longle jornon, mane aphan longle peknon, peknon. Ta dak development aphan peknon. Nang industry khulinon, ta ladak ke department with department le klemnon. Ladak apudak aphan klemnon, dak youth atum ta, ladak unemployed youth atum ta, dak ingjepo, ladak ke penang an ariso ejang atum achondra varsai dopo. Sitame alongle jordetpo abang ke kopilo itum ale ke. Lasi longle kachojor pen gari kenam atum penang do, methang methang alongle kachojor atum, ta kopilo longle kachojor pen aman do ma ha rong hiyan ta puji. Laso amonit ke longle chojor det masi gari chenam ahem cheke, aman apeng ave, taju taju det. Lason thaksi longle company aphan kipi pensi ladak Karbi Anglong kepati developji pu abang ke, komatne arleng kethe le ningje sitame lake therak meme la. Tame non abang ke lahai influx abang ke itum ke kopilo kekonji ke. Non labangso Bangladeshi atum nanglut varetlo. Non hadak eviction lo, haladak pen non akaprek kaprek akhei atum Karbi Anglong nanglutlo. Kopilo itum ke loss ke, longle si loss ko. Kopilo itum ke loss ke thedung ke, itum a-population si komdunpo. Karbi a-population si non lakh isi adim nangke bang nang-ong menakpo. Halaso kachiraikom komantulo. Halaso kachiroktok komantulo. Halaso aphansi nelitum pini solangdo Karbi arat athengno kevang pen, pini nelitum kachiningri abang ke rat athengno kevang pen, Karbi Anglong Autonomous Council, Team Karbi Anglong atum aphan, thedung thedung intellectual atum aphan nelitum kachiningri kangtung abang ke. Lasi akejutsi abang ke chiningri chupo. Alangliphan nelitum nongno abang puson kali, kachiningri pon, akaprek mathari, nelitum ning kethe do, athe non abang ke CM advisor banghini do. Lasi non sojong, non hejong, puthot CM advisor kelong abang ke PGR, VGR alongle, Karbi Anglong alongle phelang jok nangji pu kachisong vek abangphu Teron asangho. Alangli non ke advisor si mandamlo. Alangli penang an rat aphan chipa-clear lo. Ne akaprek ladak CM pen cheluving pen chisongbomlo, un-e un-e si non ke neli ke advisor man pensi labangso akam paklemlo pu penang arat atum athengno nangtum news along pen arjulonglo. Lasi ning thelo Teron asangho, advisor akimi abang CM aphan labangso advice pidapprang ra, jitu Karbi Anglong along nangli sitame halaso ahut jitu PGR VGR kachisong ning cherot ko chisong lapen pini tame nangli labangso Karbi Anglong alongle phelang jok nangji pu alongsi nangli ning doji, lapusi labangso alam abang ke nangli than pere pemera, non amat ilitum Inner Line Permit pa-issue dapprang-on lapen hala angtan pen non nangkachijeng tut nangkachingjo ajo phirlo kedo de sangse nangkelut varet kevang varet, ladak nangkepleng ho atum aphan an abang ke puthot kepachetoi patoi thu-etji aphan puthot Karbi Anglong administrative pen along along a-border lapen be jitu train station tin along, bus stand along tin, konat ma ga auto along tin, a-stand tin, jitu Karbi Anglong administrative atum a-police atum kepacheck pen kepahumriji aphan kelang pachari aphan hukum tho serang-on, hukum papi serang-on, lapen Karbi Anglong DC ma'am Sangpi alangliphan tame nelitum katsahin mena chiningrilo, nanglitum through media, through nanglitum a-news along pen alanglitum ta labangso alam matha munthi ponsi Karbi Anglong ahok lo, jitu labang ke lang chari nangji pu kamatha pen ra hukum tho serak nangkok pu abangsi pini itum katsa hamphang asong ahin pen pini neli mena ladak meiphu ahin pen neli chiningridun kangtung. Lasi nelitum non abang ke nelitum ke a-team work pulo, nelitum katsa along le tame heloving heloving utin je mane itum Kolkata si do, mane Shillong, mane Guwahati si do, itum labangso a-research aphan kejui kedamlo, itum tour a-program dokok masi penang an dam-etlo. Setame dak alangtum nanglelo putangte nelitum lapuson memorandum, DC arideng, SP arideng lapen CM arideng lapen council arideng itum pele pen labangso Inner Line Permit ke-issue dapprangji aphan, ajat non tame dak isi meeting cherai pensi ajat non labangso akam keklemji aphan lapen Karbi Anglong alongle phelang kejokvanji aphan lapen jitu non prapjin pen labangso nangjeng toi nangjeng ni kevang arore pen kevang atum aphan kekhang dapdai aphan abang ke nelitum la team nangle tanglo pute nelitum labangso along along humri si lo hitame pipo, labangso chingvai chingsai abang ke nelitum patebokpo pu abang si nelitum labang isi kachirai pon padolo. Lahelo pini nelitum KATSSA hamphang asong ahin pen rat athengno pen jitu Karbi Anglong Autonomous Council aphan kachiningri kangtung, det longri keja aphan, abangphu bangphi atum aphan kachiningri kangtung abang ke. Lasi non abang ke party do-an aphan ta chiningrilo. So abang ke chirok tok do nangji, lapen DC ma'am atum aphan aron authority along an tame prapjin pen kethek kere atum chingvai dapdang si labang ke ilitum chiprotect nangji pu abang si chiningri dunlo. Lahelo, kardom.